Halo teman-teman, kembali lagi ke channel Truk Mas Baim. Kali ini Mas Baim mau review. Ini mana-mana Mas Baim nih teman-teman. Kita review ya satu-satu ya. Wah, ada apa aja nih? Banyak betul nih teman-teman. Ah, ini ada truk besar nih teman-teman. Wah, truk baru nih, truk dam. Wah, keren teman-teman. Oh, truk dam teman-teman. Truk barunya Mas Baim ini. Wah, double ban. Oke teman-teman, kita cari lagi ya. Woi, ya ada pesawat. Wah, pesawatnya sayapnya lepas semua habis dibanting teman-teman ini sama Mas Baim nih. Aduh, ini kak sayapnya kak dipasang dulu ya kak ya. Tuh sayapnya. Wah, ada mobil teman-teman nih. Mobil apa ini ya teman-teman ya. Wah, bannya sudah hilang teman-teman. Aduh, udah cedera. Kita masukkan ke sini dulu keranjangnya teman-teman ya. Jadi kecelakaan teman-teman. Wah, ini ada apa ini ya teman-teman. Oh, mobil ini teman-teman, mobil derek ya teman-teman ya. Oke, kita lanjutkan. Kita masukkan ke keranjang dulu teman-teman. Ya, lagi ini truk apa ini teman-teman ya. Wah, ini truk dam teman-teman, damnya hilang teman-teman nih. Oke, kita masukkan lagi teman-teman. Aduh, ada buaya juga di sini, ada buaya teman-teman. Wah, kita masukkan lagi teman-teman. Oke, ini ada, waduh, ada buaya lagi teman-teman. Aduh, kok ada buaya di sini nih. Aduh, termakan buaya. Masukkan lagi. Oke, lanjut. Waduh, ini yang tadi nih, Kak Wawa. Nih, pasang dulu Kak Wawa. Oke, pasang dulu Kak Wawa. Ini ada truk lagi nih teman-teman. Truk apa ini teman-teman ya? Kita masukkan aja teman-teman ya. Ah, ini ada mobil Ranger. Mobil Ranger 4WD. 4WD. Oke. Kita masukkan lagi teman-teman. Nah, ini mobil ekskavator. Nah, ini teman-teman ya. Kita masukkan lagi teman-teman ya. Oke, masukkan keranjang. Oke. Ada pesawat tempur teman-teman. Pesawat tempur. Keren teman-teman. Woi. Sayapnya ke bawah, sayapnya satunya. Oke. Dah klik. Oke. Wah, pesawat tempur teman-teman ya. Oke teman-teman. Kita masukkan ke keranjang lagi. Kita stok. Wah, ini ada Exa nih, super Exa Ego Loader Avatar. Nah, wah, copot hidroliknya, copot teman-teman, copot Mas Baim. Sambung lagi nih teman-teman. Ini satunya tapi nggak ada ya. Oh, pennya nggak ada nih teman-teman, hilang. Doang. Kita taruh lagi teman-teman, kita taruhin dulu teman-teman. Oke, ya. Ada truk lagi. Truk baknya mana nih? Lainnya Hah? nggak ada. Nggak tahu banyak. Kita taruhin lagi teman-teman ya. Ini ada lagi. Wah, ini baknya juga hilang lagi teman-teman, nggak tahu di mana ini. Taruh bak dulu ya teman-teman ya. Ini dia. Oke, pesawat mana ini ekornya belum ada ini Kak Wawa. Aduh, ini belum ada sayapnya satu lagi. Mana sayapnya? Nggak tahu Baim. Aduh, nggak bisa terbang nih teman-teman. Aduh, kita masukkan aja dulu di sini ya. Tadi. Oke, kita cari lagi ya. Ini ada truk dam ini teman-teman ya. Nah, dam ini teman-teman. Nah, Wih, hilang dah, kita masukkan lagi teman-teman. Wah, ada pesawat lagi teman-teman. Ini pesawat Boeing, ini besar ini ya. masa boy? Oke, kita masukkan lagi teman-teman ya. Nih. Oke, masukkan keranjang. Ini ada mainan lagi viral ini teman-teman ya. Nah, coba kita luncurkan dulu teman-teman. Nabrak oling ya teman-teman, kayak kereta. Oke, kita masukkan lagi ya teman-teman ya. Bisa jemping juga ini. Iya. Kayak gitu. Oke, masukkan lagi teman-teman. Lagi ya. Oh, ini ada temannya Poli, Gogodino ini teman-teman. Wah, ini bisa berubah jadi robot teman-teman. Kita lanjutkan, kita masuk ke
keranjang lagi teman-teman, masuk. Nih, Wih, ada lagi. ada lagi nih mobil ini Ranger sama mobil Jeep Jimny. Oke, kita masukkan lagi teman-teman. Ada, wah ini banyak teman-teman. Oh, banyak sekali teman-teman nih. Ada berapa nih ya? Tunggu dulu kak. Baknya mana semua ini? Ada baknya ini. Oh nggak ada semua baknya. Nah ini ada banyak ini angkutannya nih. Nah ini. Nih ada berapa nih? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 teman-teman. Kita masukkan lagi ke keranjang teman-teman. Oke, lanjut ke bawah. Lanjut nih. Lanjut nih, ada 1 ketinggalan. Wih, ada kereta teman-teman. Ini relnya nih, relnya teman-teman. Wah, Ini relnya teman-teman, kereta. Oke, baterainya habis nih baterai. mana pasangannya? Mana kepalanya dulu? Siapa ini kepalanya? Oke, Nah, enggak nyala. Habisin semua sambalnya. Ah, nggak ada lagi. Habis baterainya. wah ini ada mobil kecil-kecil nih, Lumayan. mobil cherry teman-teman ya. Enak. Kita masukkan lagi teman-teman ke keranjang. Oke, lanjut, masukkan ke keranjang. Hah? Patah guys. Mana? Jadi satu. Waduh, kecelakaan teman-teman. Jadi kecelakaan. Patah teman-teman, ini gerbongnya yang utama ini. Nih, Ini. gerbong kedua, gerbong ketiganya mana kak? Udah kan ayo udah. Itu gerbong ketiga itu sana. Nah, tuh gerbong utamanya, rodanya hilang 1 teman-teman. Dibanting. Aduh, kita masukkan teman-teman ya. Oke, lanjut teman-teman. Kita masukkan juga teman-teman keranjang. Oke, lanjut teman-teman. Kita cari lagi. Wah, ini bak dam truknya ketinggalan. Aduh, ketinggalan teman-teman. Yang tadi nih, aduh kita masukkan ya. Oke, kita masukkan lagi teman-teman. Wah, habis ini teman-teman. Habis. Tuh ada tembak-tembak tuh sama pesawat itu. Ambil dulu. Wah. Ini mainan yang lagi viral. Nah, ini. Waduh. Ada tembakan lagi viral ini, nggak ada baterainya teman-teman ya. Baterainya 3 biji nih teman-teman. Ini tembakan apa? Sabun ya teman-teman ya. Nah, nggak ada baterainya. Masukkan lagi teman-teman. Wah, ada pesawat tempur ini, besar sekali teman-teman. Wih, keren. Waduh, bekas jelly nih. Kita masukkan lagi pesawat induk ini. Oke, keranjang. Oke teman-teman, ini dia mainannya Mas Baim. Untuk Mas Baim semua teman-teman. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan komen teman-teman ya. Lanjut.